one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 5:07. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ng mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, aldaw po nin Sabado, ini ang bareta alas 5. Ako po si Joshua Bino, detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Nagtagama ang Department of Budget and Management o DBM ni nasa 454 milyones pesos sa Department of Health o DOH para sa pagbakal ng 173 na mga medical vehicles. Sinabi ni Budget Secretary Amena Pangandaman na sa indang inaprobaran ang Authority of Purchase Motor Vehicle o kaya APMFV para sa Department of Health. Ang mga lunadan na ini kumpuesto ng 161 units kan mga ambulansya, 2 mobile primary care facility o kaya mobile clinic, 4 na unit kan C-ambulance, 4 na passenger van, sarong van para sa pagbalyo kan mga pasyente, asin sarong van para sa mobile blood donation. Piglinaw man kan opisyal ng nasabing kantidad, ibabawas ini sa Health Facilities Enhancement Program sa irarom kan 2024 General Appropriations Act. Uminabot na sa 74 na individual ang nai-report na nagadan dahilan kan bagyong Christine. Sigon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, saro sa nasabing bilang kumpirmadong nagadan dahil sa bagyo. Mantang 67 man ang reported injured, mantang 35 ang nawawara. Uminabot naman sa 694,511 pamilya o katumbas ng sobra 3 milyones na individual ang naapektaran ka nasabing bagyo. Sa datos kan Department of Social Welfare and Development o DSWD, nasa 880,000 na pamilya o katumbas ng 3.6 milyon katawo ang apektado kan bagyo hali sa 17 rehiyon. Mientras tanto, puminakulman sa 34.5 milyon ang nahirehistrong danyo sa infrastruktura. Base man sa datos kan Department of Agriculture, uminabot na sa 143.47 milyon ang naging danyos kan bagyo sa mga panahon o pananom sa Cordillera Administrative Region, Mimaropa, Bicol asin Western Visayas. Mientras tanto, pigsaro-saro kan pag-asa kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga barangay asin munisipalidad na apektado kan mga binuksan na dam sa nasyon. Sa situation briefing sa Malacanang na pag-araman na anom sa 10 mga dam sa nasyon ang nagbukas na kan gates asin nagpalibre o kaya nagpalawas ng tubig. Kasabay digdi ang Ipo asin Bustos Dam na ang tubig iyo ang minababa sa Angat River sa Bulacan. Dahilan kini posibleng maapektaran ang mga munisipyo kan Norzagaray, Angat, San Rafael, kasabay ang Bustos, Baliwag, Pulilan, Plaridel, Kalumpit, Paumbong asin Hagunoy. Ang mga dam naman na minababa sa Agno River, iyon ang Buklaw sa may Bokod,
Siring man ang Binga Dam sa may Itogon Benguet, asin San Roque Dam sa may Pangasinan. Kasabay sa mga barangay na apektado, iyon ang Buklaw, Dalupirip, asin Tinongdan, asin mga munisipyo kan San Miguel, San Nicolas, Tayug, Asingan, Santa Maria, kasabay ang munisipyo kan Rosales, Villais, Santo Tomas, Alcala, Bautista, asin Bayambang. Bukas man ang gate kan Magat Dam sa may Isabela, asin kasabay sa mga apektado, iyon munisipyo kan Alfonso Lista sa Ifugao, Ramon, San Mateo, Aurora, Cabatuan, Luna, Reina Mercedes, kasabay ang Burgos, Nagilian, asin Gamo, asin Gabos na yaon sa Isabela. Mientras tanto, ipag-aktibar kan Department of Health o DOH ang pinakahalangkaw na disaster response level o kaya Code Blue sa tulong rehiyon sa Luzon dahil sa mahiwasan na danyos kan bagyong Christine. Sigon kay Health Secretary Ted Herbosa, kasabay sa mga rehiyon na nasa iraram kan Code Blue, iyo ang Cagayan Valley, Bicol, asin Ilocos Region. Sa irarom kan Code Blue status, sigun sa DOH, ini ang sinyal kan deployment kan mga medical team, experts, asin health units sa kasagsagan kan disaster response. Naka-activate naman ang Code White o kaya naka-standby ang mga ospital sa DOH Central Office, Mindanao Cluster, Metro Manila, Central Luzon, Mimaropa, Western Visayas, asin Barm Region. Ipinahayag man kan opisyal na kadaklan sa mga lugadan dahil sa landslide sa Bicol Region. Sa Talisay, Batangas man, ipig report kan Police Regional Office sa Calabarzon na nasa 14 katawo na ang nagadan dahil sa landslide na nangyari ka nakaaging aldaw. Katakod kini ipig rekomendar ang pre-evacuation measures para sa mga komunidad na prone sa landslide asin baha. Mientras tanto, pwedeng gamiton ang unprogrammed funds in kaso day magkakanigo ang ipigtagamang pondo para sa relief operations para sa mga biktima kan bagyong Christine. Sa Palace Situation Briefing, siniguro ni Department of Budget and Management o DBM Secretary Amena Pangandaman kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin sa mga miyembro kan gabinete na magpapadagos ang DBM sa commitment sa pagtaon ng mga pondo para sa mga ahensya na nangangaipuhan ng suporta o kaya programang nakapokus sa disaster response asin rehabilitation. Sigun sa opisyal, may nakapinjenting request para sa DBM para magpaluwas ng special allotment release order para itagama ang available na NDRRMF funds para sa replenishment kan Quick Response Fund. Kasabay na ang Department of Public Works and Highways na naghagad nin 1 billion pesos, mantang ang Philippine National Police as in Office of Civil Defense igwa man na request na dagdag na 25 million pesos as in 37.5 million pesos. Mientras tanto, nagpaabot nin pasalamat si Speaker Martin Romualdez sa mga rescuers sa pagtaon ng serbisyo sa mga residentes na naapektaran kan bagyong Christine. Pigmidbid kan opisyal ang sakripisyo kan mga rescuers na sa ibong kan peligro padagos na nagtatabang sa mga naapektaran kan pagba dahilan kan bagyo. Hinagad man ni Speaker Romualdez ang kaligtasan kan mga rescuers. Kasabay kay ni pig pangapunan kan House Leader ang pagkasararo asin bayanihan sa pagtabang sa mga biktima kan bagyo na makabangon giraray sa ibong kan nangyaring kalamidad. Mientras tanto mga tugang, mas dakula o mas nagdakula pa
ang winalat na danyos kan bagyong Christine sa sektor kan agrikultura sa nasyon. Sa panibagong datos na ipinalawas kan Department of Agriculture o kaya DA o winabot na sa 143.47 million pesos ang kantidad kan danyos sa mga umahan. Apoy na kaini apektado ang nasa 4,798 mga paraoma asin 3,358 ektarya kan agricultural area sa Cordillera Administrative Region, kasabay ang Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Western asin Eastern Visayas, asin ang Soc-Sargen na nagresulta sa pagkawara kan produksyon nin 1,600 metriko tonelada. Sinabi ka na sabing ahensya na nasa 8,265 metriko tonelada ang pagkalugi sa produksyon para sa paroy, 187 metriko tonelada para sa high value crops, 102 metriko tonelada para sa mais, asin 46 metriko tonelada para sa kasava. Bilang kasimbagan, sinabi kan DA na nagtawsinda nin 531.72 million pesos kantidad kan agricultural input hali sa mga field office kini para sa mga apektadong rehiyon, asin 1 billion pesos sa paagi kan quick response fund tanganing matabangan na makabangon ang mga apektadong lugar. Mientras tanto, nagwalat nin danyos ang bagyong Christine sa siyam na health facility sa 4 na rehiyon sa nasyon, partikular ang Cordillera Administrative Region, Ilocos, Calabarzon asin Bicol. Sa CAR o kaya Cordillera Administrative Region, nagsapar nin danyos ang Ukab Barangay Health Station, Bunot Barangay Health Station, Bantay Barangay Health Station asin ang Betwagan Barangay Health Station. Sa Ilocos Region man, nadanyaran ang Caba District Hospital, mantang sa Calabarzon iyon Batangas Provincial Hospital, asin Magalona Barangay Health Station. Sa Bicol, nagsaparmanin danyos ang Bicol Medical Center, asin ang Bicol Regional Hospital and Medical Center. Sinabi kan DOH na nagkape ng ospital ang nawaranin kuryente, mantang ang iba naraot ang mga internet server. Mientras tanto, kinumpirmar po kan National Electrification Administration o NEA Disaster Risk Reduction and Management Department na suminakat na sa 11 electric cooperatives na kumpuesto kan Quirelco, Abreco, Beneco, Neeco 2 Area 1, Marelco, Telco, Fiselco, kasabay ang Akelco, Noneco, Samelco 1, asin Leyeco 5 ang nadanyaran kan bagyong Christine. Sa pinakaultimong datos kan NEA, uminabot sa 74 electric cooperatives halis sa 48 probinsya, asin 12 reyon ang nagkaigwanin aberya dahil sa bagyo. Paliwanag kan NEA, maabot naman sa sobra 12 milyon pesos ang kantidad kan danyos sa mga electric cooperative sa nasabing mga rehiyon. Mientras tanto, ipinagmando kan Land Transportation Office o LTO ang pagkansilar sa gabos na bakasyon kan mga enforcer kan ahensya para masigurong marhay ang paghatod nin tabang sa mga lugar sa Luzon asin Visayas na matinding na apektaran kan bagyong Christine. Sigun kay LTO Chief Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II, inibilang pagsimbag sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na siguruhon na day mapundo sa paghatod o day mapundo sa paghatod nin tabang sa mga lugar na naapektaran kan bagyo. Kasabay sa mga pinakamatinding tinamaan iyo ang rehiyon kan Bicol, asin ang Cavite, Laguna asin Batangas. Sinabi ni Mendoza, nagabos na enforcer asin key officers kan LTO sa Luzon asin Visayas kinakaipuan magpadagos kan sa indang serbisyo asin siguruhon ang kaligtasan asin marikas na relief operation. Mga tugang inako ni Senador Joel Villanueva
napigtangro siya ni Senate Minority Leader Coco Pimentel na maging Vice Chairman kan pagdangog kan Senado manungod sa drug war kan dating administrasyong Duterte. Pero paglilinaw ni Villanueva, bako pa siya miyembro kan Senate Blue Ribbon Committee sa ibong kan pwedeng pagpartisipar kini sa mga pagdangog kan komite ang mga bako man miyembro. Tulos man napiglinaw ni Villanueva na kay puwan niya mo nang mapili bilang parte kan komite sa pagbubukas kan sa indang sesyon sa Nobyembre 4. Nagtutubod ang senador na napili siyang maging vice chairman ni Pimentel dahil sa naging posisyon as in track record niya kan mga panahong na-report ang extrajudicial killings pagabot sa war on drugs. Sa panuring detalye kan bareta, naglaog na sa plea agreement ang duwa pang kapwa akusado ni Pastor Apollo Kibuloy sa United States o kaya US at mga miyembro kan Kingdom of Jesus Christ o KOJC member na sinda Gia Kabaktulan asin Amanda Estopare nagtugot lang maglaog sa plea agreement. Sinda na hampang sa kasong visa fraud dahil sa peking pagpapakasal asin pa pigpipirit ang mga miyembro na maghagad din kwarta para sa KOJC. Dahil digdi posibleng mahampang ng 5 taon sa pagkakakulong asin pagbabayada na dahil mababa sa $200,000. Matatandaan ka nakaaging simana naglaog man sa plea agreement ang sarupang kapwa akusado na si Marisa Duenas. Sa ngunyan, magkakaigwa nin pag-schedule ang korte sa US para sa pagdangog sa nasabing kaso. Sinda Duenas, Kabaktulan, Estopare, asin Kibuloy, kinasuhan nin Federal Court kan taong 2021 sa California, arrogant sex trafficking, asin money laundering. Yan na po mga tugang ang detalyes kan mga barata ngunyan para sa aga. Mga barata pong maruluwa sa mga dyaryo nasyonal. Alagad erot na po nindong nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang barata alas 5. Sa pangaran ka na bilog na tropa, Nems Flora sa Lado Technical, Jerome Martinez sa IT, sa production si Shara May Leron. Ang Mega Force Patrol. Sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga barata, News Director Mar de la Cruz, katuwang si Jenny Balyaran, Angel Mustaza, asin Mary Joy Jeresco. Ako po ang sindong tagapagbareta, Josh Pabino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. And relaxation at Dorotea